makhulong a matala. Momamedi ka jeno ke tlo bua ka motho o mo tsebang haholo. Ke ka o kereng ke tlo lata ntate moruti Maine hobane hona le dipotso tseo ke tlo mmotsa tsona, mme moruti o tla nkaraba a be a o arabe. Leeto la ka jeno ke kopa ho bua ka Salomone. Ka jeno ke kopa ho bua ka Salomone. Ha ke ne ke bana tse ding tsa dibuka di mpolelletse hore Salomone o ile a hlaha mane lemong tsa bo 974 BC. Me o ile a etswa morena wa Israele ke ntatae Dafita pele Dafita a ishwa. Ha ke bana buka ena e re Salomone o na le lemo di 12. O na tswile haholo rona o tla busa Israele jwang le montseo. Hobane o na sena bohlale ba o ka etsa jwalo. Ka o ya ka testamente ya khale e ngotsweng khale, ya ba Modimo o itlhaisa ho Salomone. A mmotsa hore na o batla eng a mo etsetseng. Salomone o ile a kopa bohlale. Tse ding tse ngata di ile tsa mo sala morao. Tse ngata di ile tsa mo sala morao. Kopa bohlale ba o tsamaisa tjhaba sena. Ha ka kopa ditjhelete, ha ka kopa leruo. Ha ka kopa hore o batla ho hatikela dira tsa hae, o batla ho raha ka dira tsa hae, o batla ho tshwela dira hae. Ha ka kopa tseno kaofela. Mme Modimo ha bona sena, a mo ekeletsa ka tse ngata. Ngwaneso letsatsing lena ke bua le wena hobane jwale re matsatsing a le a ho qetela jwale. Mo teng re neng re bua haholo ka taba ya dintwa tse leng teng. Mo teng o tla fumana ho lwantshwa bomme bana, maqheku le maqhekwana a rona. Wena ngwanaka wa moshemane, wena aubuti ka jeno re bua le wena le ntate ya leng teng kwano o ntate hle o bopilwe ka setshwantsho sa Modimo. Me rile ra o tsebisa bekeng e shweleng hore Modimo a ke ka o tela le kgale borena bo santsane bo le matsong a hao. La o ka sudubana jwang kapa jwang, wa sudubana haratse ditshila, wa sudubana mading, me Modimo o ntsa le teng. Tsamaya le wena ngwanaka wa ngwanana le wena ke a o kopa ha o dutse le rona ka jeno. A ko tshware Bibele ya hao ka jeno ke tlo dula tabeng tsa morena Salomone. Momamedi a ratehang bophelong hona le dintho, hona le metheo ya bophelo. Bophelo bo na le metheo. Re ke etse mohlala ka sefofane. Ha o kena sefofaneng o palama sefofane, hona le metheo e leng teng hore sefofane seno se khona ho tsamaya. Hona le melao. Molao o mong kwa gravity, the force of gravity. Hona le molao mong hape o laolang sefofane, aerodynamics. Hore o tlo fihle mo o yang teng, o tseba o fihla mo o yang teng o bolokehile. Ha o sa sebetse ka o ya ka melao ena ye leng teng ya difofane, ha ona mo o tla fihla teng.
hore difofane di kgona ho fofa ba ile ba tlameha ho tseba melao ena, ba tlameha ho tseba le yona gravity ena, ba tlameha ho tseba hore na hore sefofane se kgone ho dula hodimo mane mme se fofe ka moo ho na le ntho ba lokelang ho e tseba eo e leng motheo wa hore se kgone ho fofa mme se dule hodimo moo marung. Le bophelong ho jwalo ho na le metheo ya bophelo. Bophelo bo na le metheo. Mme ke kopa hore ka jeno re ka re shebe hore na Salomone metheong ya hae ya bophelo ha ntse a phela le ha ile a etsa diphoso ho na le maele a ileng a re ngolla ona. Ho na le maele ao Salomone a ileng a re ngolla ona a re motheo wa bophelo ntate wa ka, motheo wa bophelo mora wa ka, motheo foundation. Bona ha le mo tse 12 a fuwa borena ba o busa Israele. Ho na le ngwane mongwe le mo tse 14 a ileng a batla tjhelete ya dithethefatsi mmae e itse mmae a sa mo fiona Chesan le sia le robetse ka tlung. Ha bo Salomone ba kopa bohlale ba bang ba kopa tjhelete tsa dithethefatsi. Abo Salomone bana ba kopa bohlale ba bang ba otla bo mma bona bo nkgona bona ka melamu ba batla tjhelete tsa dithethefatsi ba bang ba tlatsi batswadi ba bona ka matlung hona jwale bana ba bashemane. Ngwana ka kodule le nna hle monna o mamela o re thaka o Salomone o ile a etsa jwang. Ke batla o ko utlwa re legita lena le bitswang Salomone le neng le rich o ile etsa Salomone o na le rich ka tsela e makatsang boy a bile a le bohlale ka tselema ha rona le wena ka jeno ntwana ke batla re ka re hanyane o fogo zara mo Salomone a ileng a tsama teng Jefferson Melody ka khola o nkutlwa hantle ntwana Jefferson menqa mzekazava wa ke batla o nkutlwe ka jeno hore motho ene re buang ka ena thaka ha yona ene re buang ka ena o ile a etsa eng. Ka jeno ke kopa rona le wena re ke re batle bohlale le tsebo ya o Salomone a ileng a phela ka yona, re ke re batle bohlale le tsebo ho fihlela Salomone a re ngolla maele a gore ke bapalle ngwaneso ke bapalle mora ke bapalle ntate Pinaina banna ka jeno a tswa re tlo phela wa bona ka jeno ha o sanke ditaba tsena ke a o jwetsa o keke wa ba le ntshwe o keke mona re tlo batla bohlale ba o phela lapeng bohlale ba o phela le o phedisana le batho, bohlale ba o sebetsa, bohlale ba o tseba hore na o ya kae bophelong re tlo bonka ho ntwana ena Salomone ena ke qetang ho bua ka ena no a gore ke bapalle ntate wa ka ke bapalle mora ke bapalle ngwana moshemane Pinaina. Ntate Moruti Maine mo fokeng wa ka jeno re tlo bapalla ho diprofobia me ka jeno motho e motle o yena mo mamedi a ratehang mo mamedi a ithatang hona le tsela tseo Salomone a neng a di sebedisa bophelong ba hae e re ketle ko jwetse o tseba monane ya ileng a theha Washington George Washington ona bala diprofobia. Thomas Jefferson ene le motho ya balanga diprofobia
monna ya ileng a etsa dikoloi tsena tseo re di palamang ka jeno tsa Ford, Henry Ford, e ne le motho ya balang diprophobia, Proverbs. Una di bala di Proverbs, una di bala di prophobia, una sa di tshabe. Hobane ka hara di prophobia o ile a fumana bohlale, a tseba hore o lokela hore a nke qeto bophelong ba hae. Ka hara di prophobia o ile a fumana bohlale ba nnete, bohlale bo felletseng. O ile a fumana re lokela hore a kgethe metswalle e jwang. Henry Ford o palama koloi tsa hae tsa Ford hona jwale, o na bala di Proverbs, di prophobia. Monna ne ngala bohlale haholo ka motlakase, Thomas Edison, o na bala di prophobia. Ausi le motsebang haholo, le a motseba o ile ba a skolo kwa Afrika Borwa, a ile a koptjwa ke ntate Nelson Mandela, Oprah Winfrey. Bala di prophobia, bala di prophobia. Monne monya balang di prophobia yo motsebang haholo ke Steven Spielberg. Ngwanetsu ye, di prophobia tsena ka jeno ke tsama ka tsona ntate wa ka, ke tsama ka tsona ngwanetso. Di tla o thusa. Di tla o thusa hore bona Salomon o na tseba lo fereya. Me o na tseba o fereya ka mantswe a monate, o na bila ina le kananelo ka mona tseba lo ananela batho ba bomme ka teng, kananelo ya hae e ne itshosa. Ha hona monna bebeleng mona a ileng a ngola taba tse monate jwalo tsa o ananela motho wa mme jwalo ka Salomon. Hai o ko mmale man feeling tsa utlutle ha bua ka borose ya serona. Jwetsa ntho e kgolo. Bukeng ena yo re tlang ho balla yona ya di prophobia, re tla be re fihle tjheleteng se nnogonogo. Hobane ona ena le se nnogonogo se sengata haholo. E ne le motho wa se nnogonogo, o na bile a tseba hore na se nnogonogo se etswa jwang. E ka jeno re fana ka motheo o matla hampe ho bashemane ba rona. Ka jeno re fana ka motheo o motle hampe. Ngwanesu he, ngwana hao le a ba re o jwang kapa jwanga, ngwana hao le a ba re o jwa a ko dule le yena fatshe le wena tsatsi le leng, wena ntate wa ka le wena mme wa ka o mo balle di prophobia. Kore o tsona fela o ba le buka eo fela, tla bona mohlolo bophelong ba hae. E mongwe kileng a eba mo president ya tsebalang haholo mane America, le yena ho thwe ona phela ka o bala di prophobia, Abraham Lincoln. Ona phela ka o bala di prophobia. Le motho e mong ya ntseng a bua le wena hona jwale, nna thuso Motaung. Ha ke robale ngwaneso ke sa bala di prophobia. Ha ke robale ngwana mme ke sa bala buka ena ya di prophobia. Ha intini ke rata ka pelo ya ka kaofela. Phamisa o sina tšhelete, e tla o phamisa o sotleya, e tla o phamisa batho ba o tsheha, e tla o phamisa batho ba bua ka wena, e tla o phamisa batho ba o soma, e tla o phamisa batho ba se ba sa o dumedisi, e tla o phamisa batho ba nwa ditie ba nwa dikofi ka wena. Ha o e bala o tla phahama ko o jwetsa ntho e kgolo.
ntho nngwe ke ratang e tla o fa confidence ena mohlolo bukena dipo e tla o phamisa ntata wa o lahlile e tla o phamisa mma wa o lahlile e tla o phamisa ba heno ba o lahlile ba se ba sena le wena ba sa o tsamaile le o tsamaela buka diprofobia e tla o phamisa ngwaneso e tla o etsetsa lebota e tla o fa leri ya o tlang ho ipalama ke a o jwetsa e tla o phamisa le mosebetsing ba o lelekile e o phamise wena o so ipona ka o useless le batho ba re ho wena o useless buka diprofobia e tla o phamisa it will just lift you up e tla o phamisa e tla tshwana le letsatsi a letšhaba ko o jwetsa ntho e kgolo bophelong ba hao ke dutse le wena mayola ke a o bona le wena mpho ke a o bona ka jeno ha o ngolla kwano ke a leboa ke a o bona le wena ngwaneso motseri ha o ngolla kwano ko o shebile ke na le wena ke dutse le wena ha o mo ke ileng teng motho e motle ke bona le pulane mkai le yena ke a mmona ka jeno o a re ngolla kwano ke bona le yena Sizwe o re ngolletse kwano le la khili hlonolo ke a o bona hle mona le wena nanki o dutse le rona ho official le CDFM dumela ngwaneso dumela ngwana mme jwale ke tswere amen a ko ntumelle hanyane ke ema benkeleng ha ke khutla jwale re tlo ntsha ditemana re di hule le ntate moruti Mayine Melusi Khatebe ke a o bona hle monna le wena Nontsi Emathwane ke a o bona o dutse le nna ka jeno hallo le nanong le leholo official le CDFM ye banna ka jeno re etsa ntho e so ka etsa ka jeno re tshwere moriana jwale ka jeno re tshwere moriana re tshwere ntho e kgolo jwale re a phatsa ka jeno lena le ntate Mayine ko o jwetsa ntho e kgolo wena so le ke a o bona le bodibie le wena le hlonono kokong ka Dlamini ke a o bona ngwane sa o re dumedisa khotso e re ke ye mabenkeleng o mamedi motle mongodi yeo ke neng ke bala ditaba tsa Salomone ho yena o re Salomone tsela yeo a neng a ngola ka yona o na bila sebedisa le mantswe a tsamaelanang le kgauta le taimane o rona sebedisa mantswe a merafo gore hey motheno ka mo ngotseng ka teng ka Salomone ke le ka utlwa hlwena ka sa tsebe taba tsa yona mme ka jeno ke na le wena moruti Mayine khotso ntate Motau moruti wa ka jeno ke tsama mane mo Salomone a ileng a tsama teng mme ke a o kopa ntate wa ka ke a tseba gore mo le nteng buka ena o sontso ba phala ka yona hona jwale Salomone ka mo morena Salomone a ileng a sebetsa dintho tsa hae ka teng mme buka ena mongodi wa buka ke ileng ka bala ditaba tsa hae e le monghadi Stephen K. Scott ya ngotseng a holo ka Salomone o re Salomone o nana le bohlale bo bombo mmakatsang empa ntho ye ntlaneng a irata o Salomone ke maele a Salomone ntate Motau moruti wa ka jwale ka jeno lena ntate moruti nna le wena re tla ke re tsamaye ditemaneng tse itseng hantse ke kene ka hare o buka ena ka tsama ke kopana le tsona ka re tlhaloso ya tsona e tla tswa moruti Mayine ke ena a tsebang ha re tla bukeng ya dibuka moruti Mayine o tla hlalosa le ho feta mona o tla hlalosa le ho feta ka mona nka hlalosang ka teng ha ntse a bala dibuka mme ntate Mayine monenwa ha a qala bukeng ya hae o qala mane mo a buang ka Salomone ho Proverbs 22 verse 29 o qala ka 22 verse 29 ha qetile o theoa ka tsona jalo empa temana yeo a qalang ka yona ke di Proverbs 22 verse 29 khoro bontsha ka mo Salomone a neng a etsa ka teng ntate Motau moruti ere ke nyolo ha lenaneng lena
leo ke dumetseng hore morero le sepheo Oh, ke hore metsotso ha e le 30 ka morao hora ya 10 moruti wa eba pelo ya momamedi e tlatsitswe ka dipolelo tsa bohlale. yes. Ntate Motaung, Solomon ke e mong wa baraba Dafita eo Modimo a ileng a mo bona. Hallelujah. Morena itse ha bodula hodima hae ho na le dintho tse Modimo a ileng a di bua le Solomon. Ka nnete moruti wa Ya re Modimo ha bua le Solomon a mo botsa letsatsi le leng a re yes. a ko kope ntho efe kapa efeng eo batlang ho ikopa. Ha, Solomon kopa seo ke tla o neha sona. hallelujah. Ntate Motaung ke a tseba hore ke tlo hlaya bukeng ya diprofobeya kgaolong ya 22 temaneng ya 29. Empaneng a ke re shebe fela ntate Motaung re santshane re pheta hore na Modimo ha a kopa Solomon a bua le yena. Bibele e bua mantswe ana e re bosiung boo Ha. Modimo wa iponahatsa ho Solomon wa re ho yena kopa seo ke tla o neha sona. Moruti wa Ntate Motaung buka ke ya bobedi ya dikronike kgaolo ke ya pele temana ke ya bosupa. Modimo utlwana o reng ntate Motaung o swana na ha motho a ka o neha tjheke e sa ngolwang letho ho yona ba re ingole amount ya hao. maine Modimo o neha Solomon ntate Motaung a ke sebane ntho tsena di dileng. maine Modimo le ha Solomon ntate Motaung re ke mpeke ya dinene e tsela se o mo ne ha blank check ho yena wala amount ye o e batla. hallelujah. Buka ke ya bobedi ya dikronike kgaolo ke ya pele temaneng ya bosupa. Bibele bua mantswe ana e re bosiung boo ntate Motaung ho le lefi. O le lefi. Ntate Motaung o sena khanya. Ha. Modimo le bone setsa ka khanya ya hae. Maine bua. Jwale taba tsena di kaona mona ntate Motaung ho le lefi. Bona le ba tsepile ba le siya. A tsama maine bana. Maine. Ntate Motaung taba tsena di kaona mona ho le lefi. Amen. Batho ba nahana hore keke ya bona tsela. Ho le lefi. Ntate Motaung batho ba nahana hore o tlo tla ya so. Modimo a fihla buka ke ya bobedi ya dikronike momamedi tsama le rona hobane ka jeno lena re tshwere Solomon. Buka ya bobedi ya dikronike kgaolong ya pele temaneng ya bosupa e bua mantswe ana. Bosiung boo Modimo wa iponahatsa ho Solomon wa re ho yena kopa seo ke tla o neha sona. Ntate Motaung Modimo o kopa Solomon bosiu. Dintho di sa kopane bosiu. O le lefifi Modimo fihla ho yena hore Solomon tjhelete ke yena ngola tjhelete o e batla. Ha. Solomon hore na ke bokae wena njetse na ke bokae empa ke sebediswa lentswe la tjhelete. Modimo o bolella Solomon ho yena kopa ntho o e batlang. Kopa chesa. Ke mana borobedi bua mantswe ana re Solomon ya re ho Modimo o etseditse ntate Dafita ka lereko le leholo o bile o ile morena tulong tsa hae. Jwale Jehova Modimo ha o ke o phethe pallo ya hao eo o neng o e bolelle ntate Dafita hobane o mpeile morena wa setjhaba se sengata jwalo ka lerole la lefatshe. Jwale ke mana ya leshome ntate Motaung o bua mantswe jwale a ko nne bohlane le kenello ke tle ke tsebe ho tswa le ho boya pontsheng ya setjhaba sena hobane ana ke mang ya ka a hlolelang setjhaba sena sa hao se sekale. Yes my name ntate Motaung Solomon hore o mpeile re ke ba morena wa setjhaba sena se seholo. yes Nna ka re mphe makgotla
a tla mpota nka makare mphe masole empa ho thusa gore ke atele ke dintho empa ke sena bohlale a ko itshwarahanyane mo ntate Maine mabenkele ke yana a hlahape ke boele ke la ntate moruti Maine a tswele pele ka mosebetsi wa hae Mofokeng ntate Motaung Solomon o kopa bohlale ho modimo kopa bohlale ndane ore modimo ha o ka wa mpha bohlale ha ke a di bona dintho kaofela di a fela fatsheng lena empa modimo empa bohlale bona ke a tseba ho tla nketsetsa dintho tse ngata aiya ore modimo ke a tseba tsohle di a feta jo empa ha o ka wa mpha bohlale amen ntate Motaung sheba temana ya 11 ke batla re tsere mo batla re hona tenne ke re nteretse ka letsa fela ha re ya mono ntate moruti Maine o entse mosebetsi o motle ka tsela e makatsang ha re ya verse 11 modimo wa re ho Solomon e re ka o potse jwalo pelong ya hao o sa ka wa kopa leruo le haile menono kapa botumo le haile ho shwa ha diratsa hao o sa ka wa ikopela le haile matsatsi a mangata wa mpa wa ikopela bohlale le kelello hore o tseba o ahlolela setjhaba saka seo ko beile morena wa sona ka baka leo o so neilwe bohlale le kelello ntate Motaung ka modimo na ore o Solomon ore Solomon ka tsela yo ho potseng ka yona pelong ya hao a wa kopa leruo bana wa tseba hore leruo le tla tisa dintho tse ngata Solomon ha wa batla bopuo hobane wa tseba hore ke nna bopuo ba hao ore ha wa batla menono Solomon ntate Motaung wa tseba menono e ka o atela bohlala bo letsio monono wa tsama tšhelete di ka watela empa bohlale ha bo letsio ho wena ha e dule le wena bona Solomon na tsela yo a tibileng ka yona o tibile jwang hobane o tsebile ho modimo ka mo fa bohlale dintho tsena kaofela modimo ka tla di hokela bohlaleng kone fere tshwanetse a le maruo jwang o tshwanetse gore a tsamaise puso jwang ore modimo ho ka wa mpha bohlale modimo ore o sone uwe bohlale Solomon a re le kelello ntate Maine utlwa ntho ya sa e kopang ntate Motaung e entse tselwane ya kere e shebe ho verse 12 ke ntho tsa sa di kopang o kopile bohlale ke itse bohlale bo tsamaya le tsona jwale ha o di sheba mono a re jwale ke o neile le leruo le menono le botumo o ntsa etsa fielwane bope o isong ho be morena ya bileng le bona le morao ho mono ho kekeng ha hlaha le ya le mong ya tlaba le bo bokalo ntate Motaung ha kopa menono ha kopa leruo kapa lefumo ha kopa bopuo o kopile bohlale o di re kopile bohlale re go ke ha bana le bohlale monono bo letsio ntate Motaung e ka re mona e ka be mpa re ditsi mona fela mpa ne letsatsi le modimo tla re etsetsa nako o ke wa ba bohlale ba bopumo ha bo ye ho wena o ke wa ba bohlale ya ba leruo ha le dule khunya ntate Motaung ha re ka ba dikopa tse ke kopa re ke re motlhole mona Solomon modimo sa mo tsitse ka mo a kopileng ka teng haleluya modimo sa mo file ka mo a elang ka teng hobane modimo yona ha o kopa wa o neya o tshepisitse ntate Motaung a re kopa o tla newa haleluya o tshepisitse a re bitsa ho nna ke tla o araba ntate Motaung ke yena Solomon e sele morena ke morena ka tje Solomon o neuwe bohlale fuwe le kelello motumo ba tla ho yena ntate Maine o re tsena di etsala bosiu ntate Motaung di etsala bosiu batho ba ga ho felletswe ke nako bosiu ntate ho le ho dintho di sa kopana fitlha modimo Maine
ntho di sa tsamaya modimo a re o batla eng mpolelle o batla a fihla bosiu ntho di sa kopane di sa tsamaye hantle go lo putswa ntate Motaung ke kopa ka jeno lena lenaneng la makgulong ke etse ntho sa tlwaelehang ke etse ntho sa tlwaelehang ke etse altar call ka hara lenaneng la makgulong amen ke re botse mommamedi hore na o kopa eng oh yes go modimo a go kena official page ya rona re tlo rapela le wena ga lenaneo lena le wa lafatshe o kopa eng go modimo maine a go kene gore modimo ke kopa ho itseng re ke o bolelle wa utlwa modimo yo re tsamahang le yena yes ebile ha o utlwisela ke modimo a arabang ntate Motaung ha ke tsebe na ke momamedi o fenya reng selemo sena ha se ba setse se tshine ka di-covid ya re ke di-covid mesebetsi ya tsamahampe dikgwebo tsa putlama o batla eng gona jwale modimo o re ho wena buana o batla ntate Motaung ha momamedi a re ngolla official page ya rona ke tlo rapela le yena ka jeno lena ke etsa ntho sa tlwaelehang kodulo lena le ntseng le tsamaya tlasa lentswe la rona Ai. Ke tsare ha ba kwala naneo lena. Re tlo boela re etsa ntho sa tlwaelehang lenaneo la makgulong ke utlwa tlhono ya modimo naneo lena. Ke utlwa boteng ba modimo re ke ra tshwara maele fela. Ebe le re ha ona ntho modimo a etsa ntate Motaung. Solomon bohlale ha se bodisitswe. Ai. Please pray with me. I'm trying hard. ai ntate Maine ke a tshwara pele na ke utlwa e bua le wena haholo jwale o ka tswela pele mofokeng e mong ntate Motaung pina ena qetellong mona ha bina sole Mahlangure ore ya tla dumela ka jeno ga bana wa kgolwa ya tla dumela ka jeno abakholwa yona mhla ai Maine khuluma abana bukwetshwa khuluma baba ntate Motaung Solomon sele morena oh yes ntate Motaung ke a tshepa hore official paging antse ba kena ba mamedi ka ho nna ka mona ya hlele ba kena le ho nna ke ba shebile ba kena ntate Motaung oh yes motsamaisi wa station ya re tshwarele ka jeno lena oh Maine ke re ke kene ka matlong amen ntate Motaung ho na le mamati a tlo sa le a kwetso moruti Maine wa ka ele nano la makgulo le ntate Motaung na le mafito a matlangwe a tsamolwa le nano la makgulo amen o kopa eng ho modimo ka jeno ke tlo rapela le wena modimo ena ke a mo tseba ntate Motaung ntate modimo ena ke a mo tseba ha bina a le ka nqane e mong ntate Motaung a bina a le ka leboya hore o dira tse di botse fela ke a mo tseba modimo ena modimo ena ke a mo tseba ntate Motaung ha ka ba lahle ba mo tshepang jwale ntate Motaung ha o tloha hore mongodi ena ha thehata ba tsa hae ya hle mofokeng wa ka o di theha kgaolong ya 22 temaneng ya 19 diprofobia oh yeah re na o lemohile motho ya mashasha mosebetsing wa hae go tla ema pela marena ke ema pela bao e leng batho fela ntate Maine ntate Motaung ke kopa tshwarelo le nna ho motsamaisi mo le momamedi wa Lesedi FM ka Senyesemane e bua ere do you see a man diligent in his business ke rata lentswe lena diligent Maine na o lemohile motho ya mahlahahlaha kore ntate Motaung ya kgopeletse
motho ya pelokeletse motho ya bonelang dintho ho le seng mona. Yes. Rona o mo lemohile na Motho yenwa motho ya ona o mo lemohile ya sebetsang ka kelello. le ka bohlale Maine. ha phaparetse ha tapi. Date Motaung ke kopa ke a dimeleng tshwere lenaneo la makgulong. Tshisa. Mohlale ha bo batho o be desperate. Mohlale motho a kufisa fesha. Mohlale bo re hona emahanya. Hallelujah. Mohlale bo re nako ya mohlale bo jalo ntate Motaung ha ngwana Solomon o bua jalo ntate Motaung jalo mongodi wa buka kapa mongodi yana o buileng ka ena o theha ditaba tsa hae moo mme a di theha ditaba tsa hae moo ntate Motaung ne ka re ka jalo lena ne nka ka dula phaposing ya ka eo ke sebetsang ho yona. Shame. Eba ke qala ho ngola hape ntate Motaung ke be ke etsa lengolo le leng hape la thuto ya boruti le phahameng. Ke kopa ko shebe ntate Motaung Bibeleng ya hao e halalela ntse re le bukeng ya diprofete ha ona mo re yang teng. Re dutse hona mo mokokotlo wa bohlale bona. Mokokotlo wa re o tlo yena pela marena. Mokokotlo wa hore ntate Motaung dintho di tsebe ya tela. Re qala kgaolong ya pele hona mona bukeng ya diprofete. Kgaolong ya pele ntate Motaung diprofete ke mana ke ya bosupa. Re qala ho diprofobia momamedi kgaolong ya pele ke kopa o di ngole fatshe mme ke a tseba bilong tso di bala hona jwale kgaolong ya bosupa. Ho tsaba Jehova ke motheo wa tsebo empa ba mawatla ba nyedisa bohlale le thuto. Ntate Motaung buka ena e re ho tsaba Jehova ke foundation ya tsebo. Kore ke motheo wa dintho tsohle. Jwale ntate Motaung mmemedi o tla re moruti Maina le ntate Motaung na hobane modimo a le rometse mona. Ho na le mo nna le wena re ileng ra fosa dipokotho teng. Ka etsa batho the foundation ya rona. Ka etsa metswalle le metheo ya rona. Aphiri ka be re entse Jehova ebe yena motheo wa tsebo ya rona. Amen. Ntate Motaung sheba kgaolong ya boraro ke maneng ya bohlano. Ya bohlale ke yona eo. Ntate Motaung ho diprofobia chapter 3 verse 5. Diprofobia 3 verse 5. Momamedi kile ka o bolella ka re ntate Maine o tla le tsona hona le ngwe ke tla mo fa ona ebe ke a thola o tla kakata. Ha re ntate Maine o tshepe Jehova ka pelo ya hao yohle o seke wa itshepa tlhalefong ya hao. Re re mperetswa ke letsene temana ya botshelela. O mo kenye mererong ya hao yohle mme o tla o tsamaisa ditseleng tsohle tsa hao. Ntate Motaung kgaolo ya pele temaneng ya bosupa Bibele itse o tsaba Jehova ke motheo wa tsebo. Kgaolong ya bohlano e re o mo tshepe ka pelo ya hao yohle. O seke wa itshepa hlalefong ya hao. O mo kenye mererong ya hao yohle. Ska ba kenya batho ba maphelepele. Ska ba kenya batho ba fetofetohang. Ska ba kenya batho ba tla senya dintho tsa hao. Sa mo botsa Josefa kenya batho dinthong tsa hao. A qetelletse a le meneng sa mo botsa ntate Motaung Josefa hape. A kenya batho dinthong tsa hao. Batho ba mo tsoma mo sia fela ba bang. Sepe Jehova mo kenye mererong ya hao re selle mo ntate Motaung sheba pattern ya rona re se re ntate Motaung nngwe ha we atisa ka tharo ke tharo mme tharo ha we atisa ka tharo ke pattern ya rona re se re le kgaolong ya borobong.
he banna re ya kgaolong ya borobong jalo ntate Motaung diprophobia 9 go serele temaneng ya 10 diprophobia 9 verse 10 re ya ho yona ntate moruti ke a kgola le wena momamedi lapeng mono ka jeno rofa foundation jwale rofa ntho e kgolo ka tseleng makatsang le ngwana hawa ha etsa dintho ha hlotse diprophobia ha ke tsebe ke tla reng ho wena re ya temaneng re ya 9 verse 10 verse 10 qalo ya bohlale ke o tshaba Jehova ya tseba ya halalelang ke tlhalefo ntate Motaung ona ke mokokotlo yei wa buka ya diprophobia qalo ya bohlale ke o tshaba Jehova alo ya bohlale ke o tshaba Jehova ke o tshaba Jehova ei o tshwana ho please batho kapo kgotsofatsa batho ei ha ko tshabe modimo pele amen ha o ka tshaba modimo o tlo bona dintho tsa hao na di tsamaya jwang ei ntate Motaung Solomon ke ena jwale mme pokelletsong ena ya diprophobia kapo maele ei o na le dintho tse ngata tseo ntate Motaung re ka rayang ho tsona mme ke kopa o mpo kenye reverse hanyane o kgutlela kgaolong ya pele re qala temaneng ya pele jwale re theoha le yona ke tla tla o tlohella ntate Motaung hobane ho na le dintho tse modimo a di beileng pelong ya hao ntate Motaung mehala kapa melaetsa e ntse kena ho nna mona e thiba letsatsi ba kopa dintho tse fapafapaneng ntate moruti maene ke kgutletse temaneng eo nkopileng dipuo tsa Salomone moratafita morena wa Israele tsa ho ruta ka bohlale bohlale le tao le ho hlahisa dipuo tse nang le maele ho ratisa thuto ya kelello ya ho loka ya kutlwisiso ya toka ho hlalefisa sethoto hao o nea mohlankana tsebo le kelello ya bohlale a utlwe mme o tla eketsa tsebo ya hlalefileng le yena o tla ithuela masene hore a utlwisise maele le dipuo tse tibileng le ditaba tsa ba bohlale le thuto tsa bona tse patilweng ke ba temana borobedi re bane temana bosuparile ho yona sere morao wa kamano la thuto ya ntatao o seke wa furalla tao ya mmao hobane tjaba le khaka yo kgadisang hlooho le letshekwana le bohehang molaleng wa hao ntate Motaung Solomon bibele ha e tloha fela bukeng ya diprophobia e re buka ena e re ruta bohlale le tayo ntate moruti maina a kore ko o tshware hape hanyane hle ntate moruti maine mosebetsi ko wa hao ho fihlela re wela fatshe ntate Motaung ha re ka ra etsa motheo wa rona e be modimo ya hle ha re ka ra etsa hore qalo ya bohlale ba rona e be o tshaba Jehova ha re ka ra tshepa Jehova ka pelo tsa rona tsohle mme ra mo kenya mererong ya rona yohle o tlo bona dintho tla di re lokela bophelong bona moruti maine pele re kwala o tlo etsa thapelo e kgolo ya letsatsi le ke kopa re ke re o shebe diprophobia 20 ha tloa mona mongodi wa ka o ilaya ho diprophobia 20 verse 11 ntate Motaung diprophobia 20 verse 11 e sita le moshanyana o itsebahatsa ka diketso tsa hae ha metsamao ya hae e tla ba metle maine e loke yo ntate Motaung tsena ke dipuo tsa maele amen ke dipuo tsa maele mongodi ena a ntse a di qotsa
re ntse re ya le tsona go na le momamedi re tshwanetse mo kopa o seng gona karaba ya hao e teng ka haro Bibele. Amen. Karaba ya hao ko saba Jehova. Ha o ka wa mo saba bohlale bo tla dula ho wena. Ha o ka wa dula ho yena ho modimo wa mo kenya mererong ya hao yohle ntate Motaung ka ha o badile re ile kgaolong ya 20 sheba kgaolo ya 14 temaneng ya pele. Ntate Maina ke kopa ho e bala hape ke le ka mona ka papising ya kgaso ena o qetang hore balla yona ka boikokobetso Mofokeng e sita le moshanyana o itsebahatsa ka diketso tsa hae a metsamao ya hae e tla ba mitle e loke ngwanaka e bale di Proverbia 20 verse 11 ho tla mona o re ka moruti Maine 19 verse 1 di Proverbia 19 verse 1 ha re ke re shebehe momamedi Proverbs 19 verse 1 ka jeno re a bua ntate Maine o setse metsotso e tsheletseng fela pele re tswa kwano ke la ka tsa re ntate a tla hlophe a tla tsebelo o bala tseo momamedi a di kopanga re a 19 verse 1 ntate Motaung mofutsana ya tsamang ka toka ya hae o fitisa ya khopo mekgweng ya hae seo ke dipolelo tsa bohlale ntate Motaung le ha o ka wa hloka le thoka tsa matokeng o fitisa ya khopo mekgweng ya hae jo segelo go 19 a ke re ya verse 21 a re verse 21 re tsebe ho tla kwala hle wena moruti wa ka ntate Motaung jwale momamedi re ya ho verse 21 o di Proverbia 21 mehopolo e mengata ka pelong ya motho empa morero wa Jehova ke wona o tiang re ke phete mehopolo e mengata ka pelong ya motho empa morero wa Jehova ke wona o tiang ke a ikwala gopola Bibele se re mo kenye mererong ya rona yohle ha re ka ra mo kenya mererong ya rona yohle e ba merero ya hae jwale e ba merero yeo e a tia ntate Motaung a ke tsebe hore na e be le phepela rona ka jeno lena momamedi kene jang ba kene go nna ba le bangata ka tsene kgetheileng ke o bone mahlomola ndedele le yena o kene ntate Motaung ke mmone ka mona ye mongwe o kene a re ntho a ipopang o kopa kgotso ye mongwe a ngwana ntate Motaung gore o ngwana a le bophelong fana ba iphaka re nna ntho ke kopang ke kopa phahamiso ye mongwe a re ke kopa pholo ke a kula ye mongwe a re ngwana ka thotse koloi ke kopa modimo a o ka mpha bohlale ba re nna ke feta jwang bohlokong bo keleng go bona ye mongwe a re nna ntho ke kopang gore modimo a mphe leihlo la boraro le tshwana le la gao moruti Maine ntate Motaung a ke tsebe ba ntse ba kene ka ena ntate Motaung di ba ntse fapaneng tsa marangrang ya ba KC yena hore ntate hle le monse tlang ke kopa mosebetsi le bophelo bo botle Cornelia pitso le yena a re le nna ke kopa hore modimo a mphe bohlale ntate Motaung ha ke sheba kwano e mong ke enwa o kene le yena kwano ntate a re ke kopa hore bophelo ba lenyalo la ka bo tsamaye hantle ntate Motaung ba ntse ba kena ka mona e mongwe motse ka sekgowa re o kopa botsitso motse stability a ba ngwana consistency ntate Motaung ye mong ka mona ba ke le ka o di bala di ngata ka tsela e kgetheileng a re o kopa modimo a mo fe bohlale mosebetsing wa hae ye mong o ngotse mona re ntate moruti Maine le ntate Motaung ntho ke kopang go modimo ke mo fela ke gore modimo a mphe tsebo ya gore ke be le phadimo go dinthong tsa hae momamedi re a rapela le wena ya itseng consistency wena ya itseng stability wena ya itseng polo wena ya itseng promotion wena ya itseng ntho e hlokang o hloka phadimeho re rapele le wena a ko etse ntho e hloka ba o e etsa ka jeno amen ke santsane ke tlo rapela le wena lenaneo la makulong e mongwe a re nna modimo ga ka lokisa lelapa laka santsane ke tlo tla rapela le wena a ko nke kgato ya tumelo
mamela hantle momamedi morena Jesu Kriste o na le letsatsi le wa kileng a ya kana wa khabelia ya re veini ha isena mme wa hae o ya ho yena hore veini e fedile ya ba mme wa hae o bua mantswe yana ho ba hlanka hore ni etse ka mo a tshangwa le laela ka teng ka jeno lena ke ya kopa ka lebitso la morena Jesu a ko yetse ka mo re tsang ho kopa ka teng tshwara sia le moya sa hao mo le ngwana teng re kopa o ame sia le moya sa hao ke a tseba ke dumetse modimo yana hore ke modimo wa diphetoho ntate Motaung ho na le ya re selemo se tlang ke kopa le selemo se setle ho nna mamela re tlo rapela hodima bophelo ba ntate ka lebitso la morena Jesu ke tsena di-prayer points tseo le di fumaneng modimo wa ka ngwana wa hao o kene lenaneo la makgulong hore ntate ke a kopa modimo o pola o itseng o itse ke mang e ka reng ha kopa bohobe ntata ya mo faleshe modimo le ntse ha o le itse ke mang e ka reng ha kopa hlapi ya fuwa Noa kapa ha kopa ne ya fuwa Pepe ntate se sa ye mon le mon ka lebitso la morena Jesu mo bulela mamati ya kwalehileng a santsane a tshwere le moya sa hae a tshwere fono ya hae hobane hona le ba mametseng ka ditsejana hona jwale ntate ke a rapela lenaneo la makgulo re a rapela mo bulele le mati a manga soka kokota hona mo bulele hona modimo wa rona ka lebitso le letle la morena Jesu Kriste re dumetse hore modimo a utlwileng hape modimo a entseng ntate re a leboha ka lebitso la morena Jesu amen. Ntate Moruti Maine re a leboa ntate Motaung re se modimo sebaka se mosebetsi ke leboha modimo ka bophelo ba hao hore be re ile ra tla bukeng ya maele ba tseba re ile ra eletswa ke batho ra lahleha empaneng yena buka hayo eletsa ntate Motaung ke ya o lahla khale o robana ka boiketlo ha o phomola ka boiketlo ibile wa utlwisisa hore ntho engwe le engwe na le nako ya yona ha re se modimo sebaka etse mosebetsi ntate Motaung amen amen momamedi re fella mona